Hello, hello, jauv ngaih maiv oc. Hingv yangh duqv faaux naaiv daaih jauv dorc nziex mbuo gorngv waac oc, lungh ndorm nziouv oc. Yie faaux naaiv daaih se gorngv taux dongh mbuo mienh sieqv mienh wuov, mbuo sieqv dorn maiv gaengh mingh zoux mbuangz, mbuo yiem biauv wuov, ndaam taux ziangh hoc hopv diuv aqv, nqox bung diex maac dorh diuv dorh orv mingh zipv mbuo nzuonx daaih hnamv jienv mbuo, giux ninh mbuo nyei dorn zoux seix zaangc. Mv gunv mbuo haaix dauh mienh sieqv mienh nyei, maaih dauh zungv oix hnangv nor nyei, mingh taux wuov mbuo zungv hnamv jienv mingh zoux seix zaangc longx. Maaih deix baav wuov mingh taux wuov mbuo hnamv jienv hnangv nor, mv gunv mingh taux wuov yaac mv hnangv mbuo nyei ndiouh uoqv nor. Mingh taux wuov mbuo zungv haiz oix giux huaang doic mbuo nyei nqox wuov longx hnangv, gunv zungv buatc jangx taux nyei longx nyei hnangv. Yie yiem hitv deix la'deix da'haiz maaih ciou nauc gauh mv fungc aqv ndaam. Jiex aem mbuo haiz haaix dauh haiz yie gorngv hnangv nor, ndaatv dengh maaih hnangv yie gorngv nor nyei se tengx yie chia sẻ taux dim taux like bun yie oc. Mbuo zeix dauh mienh sieqv mienh, mbuo mingh taux wuov mbuo hnamv jienv kaux mbuo nyei nqox hnangv, guai mienh jangc mienh ninh mbuo yaac mv hnamv taux mbuo nyei oc. Mbuo yietc dauh mienh sieqv mienh nor, mbuo mingh taux wuov mbuo hnamv kaux ninh mbuo, guai kaux mv zuqc nyei, mbuo haiz kaux lungh lungh hlang, kaux ndau ndau yaac aiv, kaux wuom wuom yietc torngx mbuo, mbuo zungv haiz kaux mv zuqc haaix dauh, mbuo zungv haiz nzauh nyei. Mbuo zeix dauh mienh sieqv mienh mbuo mangc jienv mingh taux zoux ninh mbuo, giux ninh mbuo zoux seix zaangc, mingh taux wuov yaac haiz mv duqv hnangv mbuo nyei hnyouv hnamv nor. Jangx mingh taux nyei se zungv haiz gaam hnangv, mingh taux lauh deix ndau wuov, ninh mbuo yietc janx mingh hopv deix diuv, yietc janx mingh nziaauc deix, mbuo yietc janx heuc ninh mbuo nzuonx deix baav. Maaih deix ninh mbuo, mbuo heuc ninh mbuo se muangx nyei, maaih deix ninh mbuo heuc ninh mbuo yietc se aengx zorqv maaiz daav daic ninh se mbuo zeix dauh auv yiem biauv houc haav jieqv, yiem biauv zoux gong. Jangx taux ninh mbuo, ninh buatc ninh mbuo mingh nziaauc maaih hnyouv haic, mbuo guaix ninh mbuo, heuc ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo yietc gorngv dauh auv naaiv bungx bung ninh mbuo mingh nziaauc, ninh mbuo oix jaa bạn bè nziaauc, mv gunv zungv haiz kungx guaix ninh mbuo nzuonx hnangv. Maaih deix nyei se guaix mingh ninh mbuo zungv aengx muangx nyei, ninh mbuo aengx nzuonx. Maaih deix nyei se guaix guaix ninh mbuo zorqv maaiz daanv yaac mbuo yie zeix dauh auv yiem biauv haiz hnangv nor naaiv haiz ndaaih haiz kouv. Hnangv jiex aem mbuo haiz maaih haaix dauh ndaatv dengh jaic guaa hnangv yie gorngv nor, nyuoqc tengx yie chia sẻ taux dim taux like bun camv daaih oc. Mbuo zoux yietc dauh mienh sieqv mienh naaiv, mbuo sieqv dorn yiem mbuo nyei biauv gaengh mingh longc ninh mbuo, mbuo haiz mbuo dongh mbuo nyei la'mbueiz dorngx wuov, mbuo haiz mbuo nyei la'mbueiz dorngx mbuo haiz mv maaih jorm, mv maaih guaax jauv, mv maaih nqoi hlo, mv maaih hutv yaangh hutv baeqc njiec hnangv hinv yie gorngv nor, mbuo mingh taux wuov mbuo longc jienv yietc dauh nqox. Mbuo se longc nqox naaic se juangc yietc norm dorngx yiem, jueic zungv coux faaux, mbuo se longc ninh mbuo lauh daaih yungz duqv guaax daaih. Liuz cingx daaih gauh mbuo nyei la'mbueiz dorngx ninh guaax jauv nqoi hlo. Mv zeiz hnangv mbuo mv hnangv nor, mbuo mv mingh longc nqox nyei, mbuo nyei guaax jauv zungv haih nqoi hlo, zungv haih dongh wuov ninh maaih jorm maaih mbiaanc wuov, hutv yaangh hutv baeqc njiec daaih wuov, zungv haih gauh mbuo nyei dorngx hnangv nor.